oinno oinno department ókkol dine thiañ hár, icót há, inore hátot loi thiañ foicá di. Héngori tarare kiniyóre de asé. Arekkán hotá óilde, hono bái, kempor maze zin zai, koumore koume, dhahait ókkole, Bangladecor ricwotkur fulic ókkolore, department ókkolore, APBn fulic óite, oinno oinno department ókkol dine thiañ hár, icót há, inore hátot loi thiañ foicá di. Héngori tarare kiniyóre de asé. E dhahait ókkole zin zulum ókkol, zalum ókkol gorér mozlum ókkolore. Iín sóge boddac no ói, dile boddac no óiyore. Biccác goró, añí zeddúr gorí fari, eddúr goríyore de asé añí dhakor decor rejistar óiya tonzimor loiyore lettúe gorí, héng goríyore de asé añí kúla tamaga foijjonto foóñsailam. ICC, ICJ, OIC foijjonto, incállah, biiznillah, koumor modot loi, Allar modot loi, añí eçe foóñsai di. Yíanor zoriya ki óiye, cót kemon baijja onora deikkó. Óiyai baade óde óde dhahaiti ine. Ar baró de asé ítara dobol thiañ diyóre, ítara de asé, giya banaiyóre, bajet banaiyóre, thiañ tuli, héngori de asé tara, tara dobol thiañ diyóre abbar ítara óde óde kini félaiye. Hotá yían yar age añí hoilam onorare. Bout báinde fúinno Allah. APBn fulic ókkolore keis goijjí, ehón ítarare yó ziín abbar noiya bodoli diyé, ítarare abbar thiañ diyóre de asé ítara kini loibolla buli ítara ehón bajet goríyore dobol thiañ diyóre ítarare de asé abbar kini loibolla buli ítara zu gorér. Koumottú yó de asé, íinore rukíbolla buli, rokká goríbolla ítara zendilla bajet gorér, thiañ foicá tuliyóre de asé, APBn fulicore ricwot diyóre koumore zulum goríbolla, añárattú yáttu dobol goríyore bajet gorí engori thiañ tuliyóre, ham híinore, e dhahait ókkolore híinore rukíbolla, añárattú ham gorí za foribó, zomana hálote hoódde mal laibo. Hotá yían añí yar age hoilam bazi. Toi eçe dekídde bana gurúfor maze bana sirif awaz dede. Honíkka mal doiya no, honíkka kiccú doiya no. Te mal sára honó ham ói nuaiyé bazi ókkol zomana ibár. Dehódde no ni, añí aró kessú hotá félai zair goi de bazi ókkol. Dehódde no ni, thiañ sára honó ham noó de. Te añí nize illegal. Rohingya koumor bútore zuggún organization tonzim ókkol asé, hoódde uggúa tonzim uddá kúla damagar moddé register no, legal no bazi ókkol. Ekkán añárattú legal ekkán register goijjé de ekkán office uddá nái. Rohingya koumottú, fura koumottú uddá nái, ekkán office nái. Ziyánor zoriya kúla damaga foijjonto ekkán dorhás foóñsai faijjum, añára kanuni touror uore ekkán dorhás foóñsai faijjum de. Ekkán register óiya, ofisor ekkán sil mari, hótom mari, tazim mari, engori foóñsai faijjum de, ziyán ítarattú lekkán gorá foribó hámaká, kúla damagattú, ICC ttú, ICJ ttú, OIC ttú, endilla tarare gosai faijjum de, lekkán gorá faijjum de, endilla ekkán ofis uddá añárattú kanuni nái. Bazi ókkol añárar gór, hamin gorón, héndilla mamuli no, eto asan no. Toi yían buziyóre añí keén goijjílam de, dhakor decor register óiya tonzim loiyóre de asé añí lettúe goríyore, en goríyore ham gorí gelam de bazi ókkol. Zedún goijjí, dhakor decor register óiya tonzimor de asé, en gorí tará lettúe goríyore, ín ham gorí dilam de kiyólla, mozlum ókkolore zulum goródde dhahait ókkole ín boddac gorí no fariyóre, ham ín goijjílam de bazi ókkol. Toi ehón de añí nizottú añí to cúk ói giyói, añí ehón matibar dór kabel nái. Tóile añí muúmikká keéngorí ham gorí zaiyum. Tar baade añí zeddúr foijjonto fari, añí gorí zaiyum incállah, loi bujillah Allar waste. Lekin añí zinot diyar ham gorar bazi ókkol, añár sual no óiyer. Añáttu ar bout kabel kabel murubbi ókkol duniyattú furai giyói bazi ókkol. Allah tarare jonnot nosib goró. Añí yó hondin furai zaigói duniyattú. Buijjó né? Lekin añí Allattú uán magi de, ó Allah, Arkanor zominor azadi no deháite more ekká mot no goris. Fura koumolla buli, hókolla buli mui kurbani di felaim, mui jan kurbani di felaim. Mui Allah loi eilla hom, Allattú yián magum de hámica. More ekká ehón Arkanor zominor azadi, Rohingyar azadi no deháite Allah more ekká mot no goris. Mui Allattú hámica yián magum de, buijjó né, bazi ókkol. Te ehóno añí ham goríbolla toiyar. Hále ki añár sual no óiyer. Mor sual mui nize no goróm. Añí hodún manúic diyóre, zibar diyóre ham gorái, zinor diyóre ham gorái. Buijjó né, bazi ókkol, ín honó Rohingya no. Ín honó Rohingya no. Tará eddúr goródde Rohingya koumolla, yián uddá taralla buli házar házar cúkuriya, bazi ókkol, buijjó né? Allah baade tarár beca beci cúkuriya, bazi ókkol. Buijjó né? Tará Rohingya no ói baade yó, aijja Rohingya koumolla eddúr goródde, yián añáralla buli beci ekkán niyamot no né, bazi ókkol. Te tará diyóre ar mana hotó ham goráiyum añí. Onora hoi faro, ekkán dorhás United Nation or maze foóñsaite, éçe honó riyal, éçe honó taka ín no sole, dholar sole de éçe. Hodún dholar lage hoi faro bazi ókkol. Enne mana héçe no foóñse, no gosé. Te tará ar hotó goríbo bazi ókkol? Buijjó né? Tóile ín bekkún ki loi ói zaiboi de hobar mumkin, mal loi ói de bazi ókkol. Dhahait ókkole zendilla bajet banaiyóre tiañ dhule koumore zulum goríbolla, ítara bajet banaiyóre tiañ dhuler, decór gorér. Toi añára ziín bálai sai koumor, zulumottu basibálla sai, zalem ókkolottu bodola loibálla sai, iín goitté añáráttu yó dode endilla mal laibo bazi ókkol. Engorí dhabol bajet gorí, dhabol tiañ tuli, hé, ítara ek tiañ dile añáráttu dui tiañ di, engorí gorí añáráttu ham gorí zagói. Añára honó gair kanuni goijjúm, añára kanuni goijjúm de. Buijjó né mor bái? Goróiya toiyar asé. Háleke, ó bái, ó bazi ókkol, ehón mana honó ham no sole. Akérottú añáttu kúliyar fua foribó bazi ókkol. Añí zinot di goráitam. Ítarar nizottú zebottú diyóre hotó goríbo bazi ókkol. Añí ar hon gale tarare yián engorí gorá, engorí hoiyúm. Añí de honó rejistar no, añí nize kengori goijjúm, añí tarare di gorái di. Ítara ziyán hoó, zendilla gorí hoó, zendilla hoó, zendilla goitté hoó, endilla añí gorí di. Lekin yián de tarare di, tará zeéngorí foóñsa foré, United Nation ot, ICC, ICJ, OIC, éçe éçe foóñsa de bazi ókkol. Buijjó né? Te tará ar hotó mana goríbo. Añí ar hon gale tarare ar moto yián engorí goró, en kengori hoiyúm bazi ókkol. Buzó né? Te yián añí fura koumore sual gorí de bazi ókkol. Zará koumor bálai só, zará koumor azadi só, zará koumore zulum goré de zulumottu basaibálla só bazi ókkol. Añáráttu ettefak, unityr zorurot, añáráttu bajetor zorurot, añáráttu malor zorurot. Mal dile be ham ín ói zaibou de, muúmikká, yián hoité mone hoór bazi ókkol, gura no maniyó, mor sual no, mor sual no yián. Lekin mui zaradde ham goróm, ín honó Rohingya no, buijjó né? Ar ítarar zebottú diyóre ham ín hotó goríbo. Mui ítarar hon gale hoóim, yián ar moto kán engorí goró, yián kengori hoóim bazi ókkol. Buijjó né? Te yián añára zonogonottú buzá foribó. Zará koumor bálai sai, zará koumor hók sai, zará koumor azadi sai, azadi ende mana no óiye bazi ókkol. Tóile añí ar hotá lamba no hoóir, añí yar age hoilam de asé. Hín koumottú buzí sintíyore, ehón hon soler de háltor uore. Añáráttu ki gorá foribó zinis hín, añáráttu gorí aá foribó bekkún. Bana moidani, hé, bana moidanir maze juddojuhud goille hók no fa. Honódin ói no fare. Moidanor maze tuñí zettór powerful óiba goi, bana moidaniye hók loi no fare. Moidaniye laibo, siyasotor faáror maze lobi gorí ódin laibo añáráttu. Loiyar ókkol laibo bazi ókkol, buijjó né? Duniyaré laibo añáráttu. Tóile duniyar loi moidani hon asé, ére hát giya gorí no fare. Moidanir hotá ehón ére no sole. Buijjó né? Ítara loiyar dóri, loiyar ókkole siyasi planor maze, siyasi faáror maze, siyasi planor maze zeéndilla gorí gorá foré, héndilla gorí loiyar ókkole goríbo de. Hé, hín goitté malor zorurot bazi ókkol, buijjó né? Aijja kuliyar hoói de bazi ókkol, Rohingya ókkol buzó goi, bana sirif zubane hoilé no óibo, añáráttu dil óite, mal óite, jan óite bekkún kuli diya foribó, zeb óite bekkún kula gorí diya foribó. Toi koumor ham yián ói zaibou de bazi ókkol, buijjó né? Toi añí durme rakír bazi ókkol. Toi añáttu de asé ehón alek alek zimmadari ókkol foóñsi gái. Nizottú gató cúk. Añí Abdullah Hamid endilla matiyo no fari. Ehón beci bái indi mojbur gorí añáttu hotá yián hoó foijjé de. Toi baki koumore de asé, zendilla gorí hókolla gorí juddojuhud gorá foré. Allah de Allah nobi de torikar uore añí de asé. Fura koumore ittefak de unity ói. Ehón soler de hálotor uore, zomanar hálot mozin. Wokto loi ére zendilla gorá foré, endilla gorí zaibolla Allah toufik ata gorí douk. Añáráttu sobok faiyé de duror maze, fura koumottú buzíyore, añáráttu ki gorá foribó de zinis yián, foila cúrur maze añáráttu nize maze tuwaiyóre lowa foribó. Ar zone dahái dibo, goijjum héen no. Añára ehón zon zone buzí fari. Lati biza háite háite de asé 60 bosór fán, e British ókkole de asé añáráre agerittú ére genocide goijjé. Tar baade yó aró buzá foribó añárattú. Tar baade yó ar zon tó fusár gorá foribó, añárattú ki gorá foribó de zinis yián. Añár buzá mozin, ehón añára zon zone buzí fari, añárattú ki gorá foribó de zinis yián mor bái. Buijjó né? Edda hottú añára musolman, añára kolma wala. Allah de Allah nobi hoói de torika.